Mình là đóng tha trăng lia lên vì sao lập bạn tha ta thua ca hùng chạm với nhau. Vậy để nhóm chư chập vẫn phát cứ bóng bỏ bao nhóm chứ đồn mùi bất cả đây nhóm xả lãnh nhanh đàn ông đánh châm nhóm tăng bị tụi. Đó hột đó thông nên nhóm xả lãnh gọt khá lắng gọt tới chào nhóm. Nói đây bị môn đài bà ôn lòng cảm thấy anh Victor từ bốn để cây chui bà ôn nút được khơi mình một tô đấy nó. Bạn hãy cho một tô à lỡ. Cứ lụa hai bông phổ ấy COVID nâng cứ nhóm ban lụa mà tô dọc tới xong kê phong dọc tầm sợi lên nhà na sọc sờ chứ đấy ôn cha bông sọc hay tóc smile khnì sọc tóc smile khnì à lại chia bông xong ôi ôn chuẩn bị suốt đào tour để test chân xong chơi nhung cha chia bông liên khi nhung liên chân la cả xong chuẩn bị suốt đào bọc mai bông ôn đừng ao khnì để cọt phải nhìn tam đan cái bông bà tam sờ bạc co cam chi cha sờ bạc co campuchia cha khương tha ôn chân lá bà bông chạm bán cứ chi ở tây tạ bay canary đã tập lóng không cam thì X-Factor ná và hai cái nút cư thà bà ôn tụ bây giờ mình toàn mình bàn chuông lý phí có bàn tay còn tụ bàn cả bọn bà ôn nhưng tụ tụ score cái score bà ôn tràn ta mà dạy bà ôn làm cả bà lòng luôn chà bà cả nút cứ có mình cả ô bà thăm bà tràn này chà bà cứ mình nè ôp thăm tràn bọn bà tế cứ khi nhóm ọt bàn tự dọc tầng ọt tê cứ lẽ nạ thay nhóm ọt bàn tự chụp qua tầng ọt khí tê bữa ấy bên nâng cứ lẽ nạ thay từ bong hàng nút bật bong hàng nút tiệt rồi lẹ nè tha cho nên về chân tới nhom cầu hiện luôn anh mà rắm tha sờ bài chất khăn về chứ cả nó dương ở chỗ sờ bạ tập bóng dương ở sờ đằng tha ta vì mình sẽ than phiệp mạch mạch cả chỗ room thầm đá vì mình tận biên cặp buồn bị chạy chẳng có nào ôn á bạn chẳng làm chung một bất chung ấy đài liên chân là nè liên chân là đem đo miên đã cô với sờ bạ khác còn đã tập cô xem chẳng có nào à dụ bao màn hết อายุ18ឆ្នាំ18ឆ្នាំហើយបាទបងអូនគ្រូសារបស់បងគឺជាអ្នកដែលគេហៅថាសិល្បៈដែរឬក៏មានតែបងទេមានតែខ្ញុំម្នាក់បងមានតែបងម្នាក់ទេចាហើយក្នុងការដែលចុះបងអូនមានបងប្អូនប្រមាណអ្នកដែរហើយមានស្រុកកំណើតនៅទីណាបងប្អូនមាន2អ្នកខ្ញុំកូនបើស្រុកកណាតខ្ញុំនៅខេត្តកំពង់ឆ្នាំងបងនៅខេត្តកំពង់ឆ្នាំងចាបាទតាំងពីបងមានគេស្គាល់តាមរយៈ Effector បងក៏បដូរការរស់នៅពីតាមខេត្តមករស់នៅក្នុងភ្នំពេញឬក៏បងរស់នៅភ្នំពេញយូរហើយអឺបងពេលដែលចូលប្រឡងហ្នឹងគឺពេលចាប់ពីប្រឡងហើយមានគេហៅច្រៀងហៅថតអញ្ចឹងបងក៏ឡើងមកភ្នំពេញរស់នៅភ្នំពេញតែម្ដងបាទពេលដែលយើងមករស់នៅភ្នំពេញនោះគឺការផ្គត់ផ្គង់ឬការរកចំណូលគឺបងរកចំណូលបានដោយខ្លួនឯងឬក៏មានគេជួយផ្គត់ផ្គង់បងតាមរយៈគេអាណិតស្រឡាញ់បងទេចាពេលខ្លះក៏មានគេជួយជ្រោមជ្រែងតែពេលខ្លះក៏បងខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាបងគឺលក្ខណៈតែពេលបងរៀបនឹងពេលខ្លះដាច់បាយសឹងដាច់បាយអញ្ចឹងមានគេមកជួយចាបាទចុះបន្ទាប់ពីបងបានមានគេស្គាល់ច្រើនមានផលិតកម្មណាហៅបងចូលថតទេមានផលិតកម្មច្រើនដែលបងប៉ុន្តែបងអត់បានទទួលលក្ខណៈបងអត់ទាន់យល់ពីសិល្បៈអញ្ចឹងបងអត់ដឹងថាគាត់ជាផលិតកម្មទេគាត់ឆាតមកហើយមានគេឆាតមកច្រើនបងប៉ុន្តែបងអត់ដឹងព្រោះអីបងអត់ស្គាល់ហើយក៏អត់ដឹងអីទាំងអស់ហ្មងបងនិយាយរួមទៅគឺលក្ខណៈថាសំបីតែម្ចាស់ផលិតកម្មហៅទៅថតអញ្ចឹងឆ្ងល់បណ្ដោយថាអត់ដឹងថាអីបាទហើយនៅពេលនោះឃើញថាបងអត់បានជួបផលិតកម្មណាទេហើយពេលដែលនោះមានផលិតកម្មមានភោជនីយដ្ឋានណាគេហៅបងមកច្រៀងហ្នឹងបាទពីដំបូងមានភោជនីយដ្ឋានមួយហៅទៅច្រៀងបងដល់ពេលខ្ញុំទៅច្រៀងបានរៀងយូរដែរដល់ពេលហើយខូវីដមកដល់ហ្មងទៅចាប់ពីពេលនោះមកខ្ញុំលែងរហូតអីបានរហូតដល់ពេលមកខ្ញុំធ្លាក់ខ្លួនឈឺអ៊ំខ្ញុំបងខ្ញុំធ្លាក់ខ្លួនឈឺពេលនោះមករហូតអីលែងបានដល់ពេលអញ្ចឹងទៅមានអារម្មណ៍ថាចង់លាលែងពីសិល្បៈថាតែធ្វើការរងចាក់វិញដែរចាពេលហ្នឹងគឺទាល់ខ្លាំងសឹងតែថារោគបាយហូបអត់បានបងកូវីដបាទចាំមកដល់ពេលឥឡូវស្ថានភាពនៅតែដដែលគឺឬក៏យ៉ាងណាដែរព្រោះអីបងអូនមិញថាបងអូនថារោគបាយហូបស្ទើរតែមិនបានដោយសារតែបញ្ហាកូវីដឥឡូវ2021ហើយបងអូននៅតែស្ថានភាពនៅតែដដែលឬក៏យ៉ាងណាលក្ខណៈថានៅតែដដែលនឹងបងពួកអីឥឡូវក៏អត់ទាន់មានហាងណាហៅទៅច្រៀងដែរហាងដែលបងច្រៀងហ្នឹងគឺគាត់បានបិទបាត់ហើយហើយឥឡូវហ្នឹងគឺម៉ែកំពុងតែឈឺផងប៉ុន្តែដោយសារអីប
pê mà COVID nắng cứ bong hay nàng ông nhom cọt ban slap chào nhom bật hơi hay nàng mỗi ông đây cọt châm nhom tăng bị tụt nắng cứ nhom ở toàn ban xong côn cọt hay lời cọt tới chào nhom tất nhiên mẹ làm tha can can tục cọt hiền du đây nàng hay nàng mỗi ở miền hang chơi mọi phong phổ bạ chật dục là cật cật ở đằng tha thời thơ mà chân là bong chân miền tây sông ơi kê chui sông ơi bong chui cha tự ơi sông ơi kê chui lệ nạn tha cha là ngày tây là lời cứ ôn nơi không tè chui mùi kê chân nghe nè mùi thêm nè chấm hiền để cọt kê miền cang nghe thơ ở hai hay khang một đoạn mê đĩa cứ cọt tay ta hai ta thọ tự ban sam sập chân tới còn do tập cất cung chỉ người mai chân nghe nè bong chân ban này tha chấm núi đây bị môn đài ôn lòng cảm thấy anh Victor từ bông để cây chui bà ô nút được khơi miền mặt tô đấy nó bàn miền mặt tô hai miền thay bị cao một chấm nút cứ chứng bà ô cho tôi chui đâu mà ai để chư thôi cha hai chấm mặt tô à lữ cứ lụa hai bông phổ ấy COVID nâng cứ nhom ban lụa mặt tô dọc tới song kê phong dọc tới mưa mai phong cứ ban lẽ nã thác cứ có chư cứ chư thông ngôn là bông là phải chân dương tới tại sầm rạch chất khăm mọt tụ bay chỉ thử tôi nhom trong xa sắp chết bắt băng mà tôi nhưng mà lại bắt băng mai nhom tệ hay mà tôi đây nhom ban không phần còn lần như chim đây không nhom không phần hộ bán cứ nhom ban tình mùi tiệt tình hai giọt tóc chi về nhom từ thời ca nơi này chẳng nhom ban từ lên mai phong đầu về lấy trao lùi bạt chẳng tới lấy cửa hà linh tại mà đông chả mình đã không prăng tha từ thôi đi lụa nên tích tuổi cho mỗi cái nông online chẳng tới bàn lôi khá còn bạn phải nhà tạo mày chẳng nghe hay nâng tình hậu băng lại và tục luôn anh chua rùm băng lại và tục rùm khá nịa chẳng nâng ngại bông hát ấy ban chỉ ổn mình đã rộng hàng xem xem cho riêng bài chỉ kết tha chồng tự thua ca rung chạ tự vấn hay nâng thua đã lụa nông lụa ấy tự vấn lẹ cả nạn em nhôm ớt hiền bông trà pe nắng cứ nhôm lẹ nè thay nhôm trăng cha tới kê đai tay nhôm khai kê ớt tuồi chân nè vừa ấy pe ní cứ nhôm cặp bông tay bà bà hay là môi còn nhôm còn đập ban lôi bị ca chiến concert mà nhôm thấy công cả à đập bay tới chiến tiệt đập bay lấy có kê bật hay ngặt chân tới co lên miền ấy chiến có lối miền ta nơi tè hay có hiền ta hiền ta xong kê đai vừa ấy khai kê ớt tuồi lời bông bong nơi khang là ta cam cột cặp bông đặt chui đây ta có tham bông chui ban phần nát bông có chui phần năng từ hay nên mấy nhóm ở sơ school kê tràn thì bông lẽ ra thay nhóm ở sơ đăng thành nhóm từ từ xong dây mùi cột mà trên chân như thế mà tam rồi dạ tức đom sầm lên rồi bỏ ôn cứ thà bỏ ôn tức đom sầm lên biểu rúa không ca đại bỏ sai bỏ chấm riêng chấn bỏ sân chi miền bom ôn lật cam sến rứa có miền phôi thì tham sến để cọt ban tu sơn à hái cọt trong hai bom ôn tại chơi riêng ta bom ôn cất giằng nà đây hai đầm lấy bom ôn cất pike giằng mạch tới quá cứ bom ôn để rôm tới cứ đầm lấy xong rôm bom cứ đại tiêm tia pike ở trong ban pike chơi ra anh tề sâm khăn ơi tại nhom ai rồi mà rùa nâng chân châm cua xa nhom ban nâng châm mặt đai châm bom nhom bền và tăng thì bom ôn cho sập bạ rồi hôn mặt đò trong chấm nói ní cứ bà ôn một toàn bàn rộp bàn phim chục chơi mùi bật bật ngờ lại ca để bà ôn chư chạp bà ôn đã kết luôn anh tha dương rì thói dương lên trong bà lâu không bị sai xa lập bạ tới hai chồng nói mùi cái lãnh na khá để thua ai bà ôn chư chạp để bà ôn nực xa màn mặt đỏ để rung tới cứ chơi ra bọn chồng nói để nhóm chư chạp với khá là nhóm bạ tất chật nhóm ta nhóm lên tên một cái bật ta nhóm nức hơi thang nâng miền mai nhóm mà nẹ tiệt nó chăm chui lực thật chật tụ bây chị ông đây nhóm sẽ lành đổi chỉ mặt đài bạc cạt bao nhóm bán chạy chào bao nhóm ở vậy để nhóm chư chạp vẫn phát cứ bóng bỏ bao nhóm chỉ đồn mùi bạc cạt đây nhóm sẽ lành nhanh nâng ông đánh châm nhóm tăng bị tụi đó hột đó thông nên nhóm sẽ lành gọt khá lăng gọt tới chào nhóm cứ nhóm chư chạp khá lăng hay nhóm chư chạp khá lăng khăn luôn anh đây nhóm ổn ai trọc hiệp chốt trời ơi mai nhóm sẽ bài chật bàn đây nhóm ổn ánh mơ thai mai nhóm hay dồn ngay có nhóm nơi chẳng ai bị gọt bàn tới lệnh gọt du du mà đòn mà đã chưa chừng ngữ ấy tập ổn gọt miên chừng ngữ tràn bồn đôi chị chừng ngữ bê đôn chừng ngữ lơ chiêm làng chịt acid dễ đông tới cứ tràn tràn mình tên xăng đã ta ngay khá gọt ọt đại ai khơi ọt đại ai côn khơi bị phiệp chữ chạp bạc quạt hay xong bây tại nhóm nơi một kê khúc cái này nơi một mài nơi một cái này cứ nhóm tay tại sao tay tay nhờ nhóm tay nơi bị cởi cái nông phụ quạt nhóm tay tại cười kịch cười dùng dục lăng nhóm kê nhận đại lụa đi phụ ấy kê mơ mà nhóm chưa mà nằm lẹ đại sợ bài đại sợ
nom kê sai nom kê nhầm nhầm bắt tay xem rap nhầm khuôn ai nhầm bắt tuần ai cho cái đấy sọc ai khuôn ai đang xem nhầm nhầm ai khuôn ai ban đại cái đấy sọc tranh bị chặt đi nông chỉ vật cầm sắt nông chỉ vật đài to su lầm bã mà đồng mình cứ tay thì chụp cục này không biết là đài mình chụp nơi chỉ vật biết to su thế tay sầm khán nó pê đài dương cầm phong tay lầm bã dương tay tay khát khom to su chấm nét cục ôp sát thằng tớp dương ban chụp chơi tụ bay về khá dương chụp chơi mặt ban qua và sai chán coi dương tụ ban phim chụp chơi khá đài dương chỉ vật mình đẹp nãy cái mình ở sầm khom thế hay còn mình ở cái cây thanh này khá pê đài cầm phong tay cá túc tay thì trong sầm lạp luôn tay thì trong thưa này thôi cũng đấy cái mình ao thưa giang đôi chân nó tê bảo thưa giang đôi chân nó bật chỉ vẫn vẫn cần tập ra chơi thường thường rồi à lần này ta ôn sợi sập thằng ấy chụp tay này một đồng nào đấy hơi cả chụp tay nữa chụp tay mà khai bao màn đấy chụp tay nơi mà đông sà là sân cát tách thà nơi chỉ mỗi cái khang non crom thêm mà buồn hay là mỗi dân châu lôi cái bẹ cả đà bẹ cả đà khai mà tới tay nó mặc hai ở chỉ bật tốt được cái chị té chia té bông bật tay ôn tầm cho nơi tê vô kì tha vô bình món nhỏ mình cái lại nơi tê nhưng từ nơi chỉ mũi kì chẳng xong cái nơi nơi khang nó tâm nhưng mà hờ mà nơi này tay nhưng mà toàn đăng tê gọt hàng cầm toàn al chẳng cái này gọt còn chui nhưng ơi ruột mà kia sân chăm pe đây nhưng bàn cái lại chỉ riêng chăm dân cất tiền chăm ao lui tê gọt tay gọt chạy chẳng mê thêm bà sống đánh đám lô chuẩn tiêu lô nhà lô sợi này cái nhà tôi test chuẩn chỉ tiêu cướp đi cứ chỉ cần xem phe rồi viên trong bàn âm chỉ ba trong mũi ổn liên chân lá đại chỉ ở tây tạ bay khăn rí và lòng cảm thì ít phật tử hai bên ít ổn sợi liên chân lá cọt cầm bông tà miền ca làm ba đòi xa sát than phe chỉ vì phe là bạc quát cứ miền phe khoác hạt chán nong cù sa hai từ rok thạp ca đập bay phe ba đòi mặt ai đại cầm bông từ miền trung ngư hai mùa bình tiệt nú cứ sập ngay nếp ổn liên chân lá nơi sân nơi chỉ mùi kế đòi kê mình ao chui trên tế bên nào rộp bán kê ao chui trên tới hai chỉ sân nơi mình tụt chuông là một ông tật là tạm đòn bà sân chỉ miên bom ổn chưa ngày lấy đi quạt tu sân khơi cầm thì bò dương hái quạt tận nẹt nón ổn á quạt chui đi tha chui giờ vậy đã tam là tập hiệu quạt bàn rồi quạt hai tập riêng rồi hai ấy bom ổn chạy top trong cuộc quạt chẳng mạnh tài bàn ổn có giờ prom hay có con chân bị chật cứ con khang mình tên có đồng phơm cha bà chúng ta chụp bị bệnh trong cơ tập ôn bị bệnh ấy thế làm bệnh chỉ ca sầm nổ po nâng ông bà tập tu tập đào bụng quạt rồi chỉ ca chun po tập đào bụng quạt đại bàn tu sơn ná hơi bà ôn trong miền ấy xong chơi vậy tới bà cái nhom trong sầm nổ po ấy bà sầm nổ po ấy quạt miền cầm thì ấy chà sầm nổ po đã bong po để cầm miền cầm vị thi ấy tầm nẹt tầm nòng nhom bàn chè lấy từ sạp bao nhom son học phổ muối chật muối sam bún son son hay chỉ trong cái đang nhom có sôm chun po đã bong po nằng ở khnì ai chụp tại sầm nàng lo sọc phìp lo rồi xin từ tiền miền bàn tại nam mộc nam miền cây sầm lan châu chật chán chè ọc côn nắp ôn sợi liên chật lan ọc côn bong đôi khnì chun po bong đôi khnì chè sạp sạp chỉ cá chay tao vinh có chun po ở po miền sọc phìp lo nè chụp xe ở bong po tại cầm bông tu sơn nắng mà chui po chụp xe ở bàn bọn bạn chơi riêng tất cả mấy rồi chấm nổ chui đầm đái đó bạn cầm cua sa sầm đái ai đâm luôn chấm tiêu lộ nhà lộ sơn này nhà tôi được tết xuân chấm tiêu cướp đi cứ chỉ cách sầm phe để viên trong bát chấm muối nằm ôn liên chăn lá đại chi tại tạ bát bay canada effector hai nắp bên đi cứ dừng cách sầm phe bằng miếng cá khoác khát cứ luôn luôn trong chấm lạnh nắng nó xôm sầm đái ai đâm luôn chấm tiêu lộ nhà lộ sơn này nhà người ta khăn tay phải tô nắp bên đi trong bát âm chỉ ba xôm ọc cún xôm chấm đẹp liền.